وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله ونفع الله بعلومه في الدارين amin. Demikianlah peri kehidupan generasi salaf yang saleh dalam mensiagakan jiwa dan mengawasinya, yakni murabatah dan juga muraqabah. Jadi kita masih lagi berada dalam murabatah al-khamisah, iaitu mujahadah. Jadi demikianlah kata pengarang bagaimana mujahadah generasi salaf, generasi salafus salih dalam memsiagakan jiwa dan mengawasinya dalam menjalankan murabatah dan juga muraqabah. Jika jiwa anda membangkang dan tidak mau menekuni ibadah, maka perhatikanlah keadaan generasi salaf yang saleh. Jadi jika kita merasakan mendapati jiwa kita yang masih malas dan tidak serius, tidak bersungguh-sungguh, maka bacalah kisah-kisah generasi salaf yang terdahulu. Kerana keberadaan orang-orang seperti mereka sekarang ini sangat langka. Jadi pada ketika ini wujudan orang-orang yang bersungguh-sungguh seperti generasi salaf dulu sangat sedikit. Jika anda bisa menyaksikan orang yang mampu meneladani mereka, maka ia lebih mujarab bagi hati dan lebih bisa membangkitkan semangat untuk meneladani. Tapi jika sekiranya ada di depan kita orang yang soleh, yang sezaman dengan kita, yang hidup bersama kita, yang telah pun mencontohi generasi salaf dulu, maka itu lagi baik kita berkawan dengan mereka. Ya, kerana khabar berita tidak sama dengan menyaksikan langsung. Di mana sekadar membaca cerita-cerita itu tidak sama dengan kita menyaksikan secara langsung. Menyaksikan secara langsung itu lagi memberi kesan yang berbanding dengan kita hanya membaca cerita saja. Ini di mana sebagaimana disebut oleh Nabi SAW dalam satu hadis, laisal mu'ayanah, tidaklah melihat sendiri itu sama seperti sekadar membaca kisah ataupun diberi khabaran saja. Bila anda tidak bisa mendapatkan hal ini, maka jangan lupa mendengarkan hal ehwal mereka. Namun jika anda tidak bertemu dengan orang yang secara real, secara kehidupan realitinya pada zaman anda tidak bertemu dengan orang sebegitu, maka jangan lupa untuk mendengar ehwal mereka sahaja. Kerana bila tidak ada unta, maka kambing pun jadilah. Ya, walaupun pada zaman kita itu tidak bertemu dengan peribadi-peribadi yang dapat kita jadikan contoh, dapat kita memberi semangat dengan dia, maka jangan menghalang kita daripada membaca kisah-kisah generasi terdahulu. Ya, memadailah dengan sekadar kisah itu pun memadai. Kan sebagaimana disebut, jika tidak dapat memperoleh unta, maka kita memperolehi kambing pun cukuplah. Pilihlah dirimu antara meneladani mereka serta berada di kalangan mereka, yakni di kalangan orang berakal, bijak bistari dan mempunyai basirah, mempunyai kesedaran hati dalam agama ini. Ya, pilihlah sama ada nak bersama dengan mereka atau meneladani orang-orang yang bodoh dari kalangan orang-orang yang hidup di masa anda. Ya, jadi jika sekiranya kita tidak menemui orang baik pada sezaman dengan kita bergaulah dengan
orang saleh pada masa silam dengan baca kisah-kisah mereka. Dan janganlah kita dipengaruhi oleh masyarakat semasa dengan kita yang terdiri di kalangan orang jahil, orang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah anda rela bergabung ke dalam kalangan orang yang bodoh. Jangan biarkan diri anda tergolong dalam kalangan orang jahil dan merasa senang menyerupai orang yang dungu dan merasa selesa dan menyerupai orang-orang yang tidak cerdik dan sebaliknya menjauhi orang yang berakal. Dengan alasan zaman kita ni tidak ada orang yang pandai, tidak ada orang yang baik, tidak ada yang soleh. Ya, itu tidak boleh menjadi alasan begitu. Kerana kita boleh bergabung dengan orang yang baik dengan pergabungan rohani. Dipanggil uzlah. Sebagaimana Syekh Qutb menyebutkan al-uzlah asy'uriyah. Ya, kita walaupun dasar kita bersama dengan masyarakat pada ketika ini berdakwah, mengajak mereka, tapi di segi perasaan kita, di segi hati sendiri kita tidak bersama dengan, tetap kita tidak boleh bersama dengan orang-orang yang jauh daripada agama. Kisah-kisah dan riwayat-riwayat orang yang bersungguh-sungguh tak terhingga banyaknya. Jika anda ingin mendapatkan tambahan, maka anda harus senantiasa membaca kitab Hilyatul Awliya. Ya, ini kitab yang masyhur yang memuatkan ratusan bahkan ribuan para awliya Allah, bermula daripada zaman sahabat sehinggalah zaman pengarang, iaitu satu kitab yang dihasilkan oleh Al-Imam Abu Nu'aim Al-Asbahani. Dan kitab ini sering menjadi rujukan para ulama generasi berikut sehingga sampai ke ini dalam menemui berita-berita orang saleh dan juga membaca kisah-kisah mereka. Kerana kitab ini memuat penjelasan ihwal para sahabat tabi'in dan generasi sudah mereka. Dengan menelaah riwayat mereka, anda akan mendapatkan kejelasan sejauh mana perbezaan keadaan diri anda dan orang-orang sezaman dengan anda dengan keadaan mereka dahulu. Ya, jauhnya beza keadaan generasi terdahulu dengan generasi kita pada hari ini bila kita baca kisah Hilyatul Awliya. Kerana perhatian mereka adalah kepada akhirat, sedangkan perhatian orang pada ini adalah kepada dunia. Jika setelah melihat orang-orang di zaman sekarang, jiwa anda berkata, kebaikan bisa terwujud di zaman itu, pada zaman salafus salih dulu, kerana banyaknya kawan pendukung, kerana mereka memiliki banyak dipanggil teman-teman, rakan-rakan masyarakat yang boleh mendukung mereka, boleh membantu mereka bagi mencapai tujuan akhirat. Ya, mungkin jiwa kita akan berkata begitu. Tetapi sekarang ini jika anda menentang, ini jiwa kita berkata, tapi sekarang ini dengan masyarakat sekeliling yang tidak inginkan akhirat, tidak minat pada agama, maka kamu seolah-olah menentang. Dan jika kamu ingin bersama dengan salafus salih dulu, maka seolah-olah kamu mengisytiharkan penentangan kepada orang di zaman sekarang ini. Maka pasti mereka akan menganggap anda gila. Dan mereka akan melecehkan anda. Maka sepakatilah apa yang mereka perbuat. Ini jiwa kita, nafsu kita berkata kepada kita. Maka yang terbaik ialah kamu buatlah macam mana mereka buat. Sehingga anda tidak akan mengalami kecuali apa yang mereka alami pula. Jadi kalau nak sama-sama lingkup, kalau nak lingkup pun makna lingkup sama-sama dengan mereka, sama dengan orang ramai. Sedangkan musibah, ini dipanggil reason ataupun alasan bohong yang diberi oleh jiwa kita. Iaitu dia kata, sedangkan musibah bila terjadi secara luas, maka menjadi baik. Musibah kalau semua orang menghadapi yang sama, lalu kita menghadapi juga, maka itu baik. Maka janganlah sampai anda, maka kata pengarang,
Bila mendengar suara jiwa yang seperti itu, maka janganlah sampai anda terpesona oleh tipu dayanya dan terpedaya kerana manipulasinya. Tetapi sebaliknya, katakanlah pada jiwa anda, bagaimanakah jalan fikiranmu? Bagaimana? Cuba kamu fikirkan. Apa yang kamu akan lakukan jika masyarakat sedang berhadapan dengan satu banjir besar? Bagaimanakah jalan fikiranmu seandainya banjir bandang menerjang, mana banjir yang besar sedang melanda, menenggelamkan penduduk negeri, tetapi mereka tetap bertahan di tempat-tempat mereka, malah tak berganjak. Maka duduk juga tidak mahu berpindah dan tidak mengambil langkah-langkah penyelamatan kerana kebodohan mereka terhadap situasi yang tengah terjadi. Mereka tak berpindah kerana mereka jahil, mereka bodoh, tak tahu tindakan apa yang perlu mereka ambil. Kemudian anda mampu, sedangkan anda pula mampu untuk mengevakuasi mereka, untuk menjauhi mereka, untuk meninggalkan mereka, tidak mengambil pendirian seperti mereka. Anda nampak jalan, mereka tidak nampak jalan. Dan menaiki, ini kena pindah, dan mampu untuk menjauhi mereka, tidak meninggalkan mereka, tidak mengambil, tidak bersikap macam mereka, dan anda mampu menaiki perahu yang menyelamatkan kamu, bahkan mereka juga kalau mereka nak dari banjir itu. Maka apakah masih terfikir dalam dirimu bahawa apabila musibah terjadi secara meluas akan menjadi baik? Padahal kamu nampak jalan, kamu dah nampak perahu. Orang lain tidak nampak perahu, kamu dah nampak perahu. Tiba-tiba apakah kamu masih berfikir untuk mendedahkan diri dalam musibah sama seperti orang lain dengan alasan bohong tadi? Musibah kalau dah melanda semua, maka menjadi baik. Ataukah kamu akan mengambil keputusan meninggalkan mereka? Itu kena pindah. Ataukah kamu tentang mereka, tidak akan, mana kena pindah? Ataukah kamu akan mengambil jalan membiarkan mereka dan dengan menganggap bodohnya perbuatan mereka, maknanya meninggalkan ikhtiar, padahal ikhtiar itu masih ada. Kemudian kamu mengambil langkah penyelamatan. Mana lebih baik? Jadi sudah tentu langkah bila kita nampak jalan, maka sudah tentu kita meninggalkan orang lain yang tidak nampak jalan, yang sedang dalam proses untuk tenggelam kerana kebodohan mereka. Maka itulah yang jalan yang terbaik, yang cerdik, yang akan diambil sikap orang yang memiliki akal. Apabila anda menentang mereka, makna meninggalkan mereka, bila anda meninggalkan mereka kerana takut tenggelam, sedangkan siksa tenggelam tidak akan berlangsung lama pun. Mana bila orang itu mati di atas muka dunia, dia akan pindah ke alam lain. Jadi kalau itulah sikap yang anda akan ambil dalam situasi banjir besar yang sedang melanda, dan anda nampak jalan, mereka tak nampak jalan, sudah tentu anda akan meninggalkan mereka dan anda akan mengambil jalan yang selamat. Dan itu kerana dengan kecerdikan anda itu, anda dapat melihat anda boleh selamat. Sedangkan keselamatan itu hanyalah untuk dunia sementara. Anda memastikan anda tidak tenggelam dalam dunia sementara ini dalam banjir. Banjir yang musibahnya berbanding dengan akhirat tidaklah setara mana. Cuba bayangkan, kenapa anda tidak mengambil langkah keselamatan yang sama untuk lari dari siksa neraka yang sifatnya abadi, yang setiap saat mengancam anda. Jika anda tidak mengambil langkah-langkah iman, amal soleh, bersungguh-sungguh dalam ibadat.
Dari mana musibah akan menjadi baik apabila terjadi secara meluas, sedangkan penghuni neraka punya kesibukan yang tidak memungkinkannya untuk menoleh ke tempat lain selain daripadanya. Seseorang itu bila dia masuk dalam neraka, dia tidak akan ada ruang lagi untuk lari daripada neraka. Dia belenggu dengan api atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang. Jadi jika sekiranya apakah benar musibah apabila melata semua, merangkumi semua orang kembali baik. Cuba bayangkan jika semua manusia masuk dalam neraka dan anda juga akan masuk dalam neraka, adakah ada kebaikan di sana? Adakah anda akan bahagia bersama dengan penghuni-penghuni neraka? Jadi sebab itu kita mesti mengambil pendirian yang tegas terhadap diri kita sendiri, bahwasanya bila-bila masa sekalipun kita mesti bersama dengan orang-orang baik, orang-orang yang mengambil langkah bersungguh-sungguh untuk selamat daripada kecelakaan yang bakal menimpa jika sekiranya mereka tidak bersungguh-sungguh beribadat dan bermujahadah datang ke dunia ini. Jangan kita dipengaruhi oleh masyarakat sekeliling jika masyarakat kita sudah rosak. Dan orang kafir tidaklah binasa kecuali kerana mereka mengikuti orang-orang hidup di zaman mereka. Cuba kita perhatikan Al-Quran di mana ayat dibawa oleh Imam Ghazali. Kenapa orang kafir pada zaman Nabi-Nabi yang terdahulu mereka dibinasakan oleh Allah? Karena ucapan mereka, di mana mereka tidak mau bersama dengan Rasul atas alasan ingin kekal bersama dengan masyarakat, bawaan masyarakat, agama masyarakat. Di antaranya sebagaimana direkodkan oleh Allah dalam surah Az-Zukhruf, dan kata mereka, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Sesungguhnya kami mendapati bapa-bapa kami dahulu menganut suatu agama, dan sesungguhnya kami adalah pengikut jejak langkah mereka. Jadi ayah kami dulu, atau nenek moyang kami dulu tak ikut macam mana agama yang kamu sampaikan, wahai Rasul. Dan kami ingin mengikut mereka, kami tidak mau mengikut kamu. Apabila anda berusaha mencela diri anda dan menempahnya untuk mujahadah, kemudian jiwa anda merasa enggan, maka janganlah anda tinggalkan mencelanya. Jadi kalau jiwa itu masih enggan untuk mujahadah, jangan biarkan jiwa itu. Sebaliknya, hendaklah dicela jiwa tersebut dan mengenalkannya. Mana memperkenalkan, memberitahu kepada jiwa itu, kepada keburukan pandangannya. Bahasanya betapa buruknya pandangan kamu, wahai jiwa, di mana kamu mengajak nadaku untuk berpaling daripada mujahadah. Sepatutnya kamu mengajakku untuk mujahadah. Karena dengan demikian, semoga dapat berhenti dari tindakannya yang buruk tersebut. Jadi dengan kita mencela jiwa sebegitu, mudah-mudahan jiwa kita itu akan berhenti daripada menyuarakan bisikan-bisikan jahatnya. Maka masuk dalam murabatah, maqam kesiapsiagaan yang ke-6 dan terakhir, iaitu mencela diri. Hendaklah kita sentiasa mencela diri, tidak berpuas hati dengan diri sendiri. Ketahuilah bahawa musuh kebuyutan anda, terjemahan kepada a'da aduwika nafsuka allati baina jambaika. Sungguhnya musuh kamu yang paling tegar, yang paling musuh yang paling hebat ialah jiwa anda sendiri yang berada dalam diri anda. Ia diciptakan dengan karakter suka memerintahkan keburukan, cenderung kepada kejahatan dan lari dari kebaikan, iaitu al-ammaratu bisu. Sebagaimana dalam surah Yusuf, jiwa manusia ini, kata Nabi Yusuf AS, senantiasa mengajak, menghasut tuannya kepada kejahatan jika dibiarkan. Anda diperintahkan agar mensucikan, sedangkan
Kata Imam Ghazali, kamu diperintahkan oleh Allah untuk menyucikan jiwa. Qad aflaha man zakkaha. Sungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha. Dan sungguhnya rugilah orang yang mengotori jiwanya. Anda diperintahkan agar menyucikannya, meluruskan dan menuntunnya. Yakni menuntun jiwa dengan rantai paksaan untuk beribadah kepada Tuhan dan penciptanya. Dan mencegahnya. Mana jiwa ni kena paksa. Dan paksa untuk beribadah kepada Allah dengan mujahadah. Dan mencegahnya dari berbagai syahwatnya. Dan menyapihnya, yakni memutuskannya dari berbagai kelazatannya. Jika anda mengabaikannya, maka dia pasti merajalela dan liar sehingga anda tidak dapat mengendalinya lagi setelah itu. Mana benar-benar dia menjadi al-ammaratu, seorang yang sungguh-sungguh mengajak tuannya kepada kejahatan. Jika anda sentiasa mencela dan menegurnya, kadang-kadang ia tunduk dan menjadi nafsu lawamah yang amat menyesali dirinya yang dipergunakan Allah untuk bersumpah. Ya, jadi kalau kita selalu mencela jiwa, maka akan berpindah jiwa kita ni daripada al-amaratu bisu kepada nafsu al-lawamah, iaitu jiwa yang belum sekalipun belum tetap dalam, belum teguh, iaitu nafsu mutmainnah. Nah, tapi dia sudah tidak berpuas hati dengan diri dia sendiri, yang sentiasa mencela. Ya, kenapa kamu melakukan maksiat? Kenapa kamu tidak rajin beribadat? Tidak tahukah kamu bahawa dunia ini akan pergi, akhirat akan tiba? Itu nafsu al-lawamah. Setiap kali malas, dia akan mencela. Setiap kali terlanjur melakukan maksiat, dia akan mencela juga. Apakah sanggup kau melakukan maksiat? Tergamak kau melakukan maksiat? Ya. Tak takutkah kamu dengan Allah? Ya, jadi kalau kita mencela jiwa, jiwa akan naik daripada al-amal tu bisu kepada an-nafsul lawamah, di mana Allah bersumpah dalam surah Al-Qiyamah, di awal Al-Qiyamah, dengan nafsul lawamah ini. La uqsim bin nafsil lawamah. Aku bersumpah, kata Allah, dengan jiwa yang mencelanya, mencela dirinya, ataupun yang menyesali dirinya setiap kali keterlanjuran. Ya. Dan anda berharap, jadi ada harapan. Jadi bila berada di nafsul lawamah, maka anda mempunyai harapan untuk menjadi nafsu mutmainnah. Nah, jiwa yang tenang, yang teguh, yang tetap, yang mengajak, maknanya sentiasa mengajak ke dalam rombongan hamba-hamba Allah yang redha, dan yang mengajak untuk masuk ke dalam rombongan hamba-hamba Allah, yang kelompok hamba-hamba Allah yang redha dan diredai oleh Allah. Yang di mana Allah Ta'ala manggil nanti di akhirat nanti, Allah Ta'ala manggil, ya Tuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang teguh, yang tetap, yang tenang, tidak ada kesangsian lagi dalam keimanan kepada Allah, beragama Allah, kepada Rasulullah. Irja'i, masuk, pulanglah kamu ila rabbiki, kepada Tuhanmu, radiyatan mardiyah, dan keadaan kamu redha bertemu dengan Tuhan, dan kamu diredai oleh Tuhan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu dalam kelompok hamba-hambaku, kata Allah. Wadkhuli jannati, dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Jadi kalau kita tidak mencela jiwa, jiwa akan berada pada an-nafsu al-amaratu bisu. Tapi kalau kita mencela jiwa, dia akan berpindah daripada an-nafsu al-amaratu bisu yang kepada an-nafsu lawamah. Jadi bila kita berada dalam tahap an-nafsu lawamah, maka kita ada harapan untuk naik setapak lagi, iaitu an-nafsu al-mutmainnah, al-nafsu al-mutmainnah. Dan kita akan berada dalam kelompok an-nafsu al-mutmainnah, itu kelompok hamba-hamba Allah. Maka janganlah anda lupa sekalipun sesaat untuk memperingatkan dan mencelanya, ini mencela jiwa. Dan janganlah anda sibuk
menasihati orang lain jika anda tidak sibuk terlebih dahulu menasihati diri anda. Ya, hendaklah sibuk dengan diri sendiri, jangan sibuk dengan orang lain. Di akhirat nanti kita akan dihisap atas diri kita, bukan dihisap dengan orang lain, atas diri orang lain. Banyakkan perkongsian untuk memberi pahala pada diri sendiri, bukan perkongsian untuk menyibukkan diri dengan orang lain, tidak. Kalau kita ingin memberi input-input dalam Facebook, dalam TikTok dan sebagainya, input yang mana untuk diri kita sebenarnya. Dan kita ingin adalu ala khair kafa'il. Orang yang menunjuki orang lain, maka seperti dan orang lain melakukan kebaikan dengan sebab dia, dengan kerana terkesan dengan perkongsian dia, maka dia sama macam orang buat baik itu sendiri. Itu falsafah kita. Bukan semata-mata kerana kita nak menyibukkan dengan urusan orang lain, nak semata-mata nak komen dan membuangkan masa kita. Sebenarnya setiap detik masa yang kita miliki itu sangat berharga. Kerana itu merupakan aset untuk kita membeli akhirat. Jadi sebab itu Allah berfirman dan tetaplah memberi peringatan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kerana sungguhnya peringatan itu memberi manfaat pada orang beriman. Dan kita kena ingat bahasanya kita adalah sebahagian daripada orang beriman. Jadi peringatan bukan beri manfaat pada orang beriman yang lain sahaja, tapi orang beriman masuk jiwa kita sendiri, jiwa yang mukmin. Jalan yang harus anda tempuh adalah berkonsentrasi menghadapinya, yakni menghadapi jiwa. Dalam fokus sungguh-sungguh. Jalan dipanggil. Dalam menuju Allah ini, kena fokus sungguh-sungguh, kena konsentrate sungguh-sungguh untuk menghadapi jiwa sendiri. Lalu menyedarkannya akan kebodohan dan kedunguannya. Jadi hendaklah kita masakan diri kita yang bodoh, bukan orang lain yang bodoh, tidak. Diri kita sekarang yang sedang jahil, yang sedang bodoh. Dan kita ingin menyedarkan diri kita. Janganlah anda terpedaya oleh kelicikan dan petunjuknya. Jadi jiwa kita ni dia licik. Dan dia sentiasa mendorong kita melakukan kejahatan dengan cara yang sangat halus. Sehingga kita tak terasa, sehingga kita berasa seronok, selesa. Dan seolah macam kita sedang ditunjuki oleh jiwa. Padahal kita sedang dihasut oleh jiwa. Dan jadi sebab itu ada beza ni. Dalam jiwa kita ni ada dua. Ada nafsu, ada hati. Yang kita kena dengar itu ialah suara hati, bukan suara nafsu. Sebab itu Nabi menyebutkan dalam satu hadis, istafti qalbak. Minta fatwa lah dengan hati kamu. Tapi selalu kita minta fatwa dengan nafsu, dengan keinginan, hawa dia panggil, hawa nafs. Wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dalam surah An-Nazi'at, Allah Ta'ala menyebutkan, sebab itu orang kita selalu keliru di antara nafsu dan juga hawa. An-nafs bukan nafsu, an-nafs itu adalah jiwa. Jiwa manusia ini boleh berada pada al-amaratu bisu, boleh berada pada al-lawamah, boleh berada pada al-mutmainnah. Tapi nafsu tidak. Nafsu sentiasa mendorong pada kejahatan. Jadi bila nafsu telah menguasai jiwa, maka dia menjadi al-amaratu bisu. Tapi kalau jiwa kita dikuasai oleh hati, al-qalb, di mana Nabi sendiri mengajar kita, fastafti qalbak, minta fatwa lah daripada hati kamu. Sebab itu hati ini kena jaga. Kerana hati ini, dialah yang akan membimbing kita. Jadi sebab itu Allah Ta'ala menyebutkan, Nabi menyebutkan bahawa Allah Ta'ala menyebutkan dalam ayat 40 surah An-Nazi'at, wa amma man khafa maqama rabbih, maka adapun orang yang takut akan saat dia akan berdiri di hadapan Tuhan nanti di akhirat, wa nahan nafsa, dia menahan jiwanya, anil hawa, daripada hawa, daripada dipengaruhi oleh hawa keinginan jiwa itu. Fa innal jannata, maka sungguhnya syurga lah, yal ma'wa, akan menjadi tempat
tempat kembalinya. Tengok tafsiran dalam Mukhtasar, dia kata, ada pun orang yang takut akan saat dia berdiri di hadapan Tuhannya nanti, wa kaffa nafsahu, dia menahan jiwanya, anittiba'i ma tahwahu, daripada mengikuti apa yang diingini oleh keinginan jiwanya, mana jiwa yang dipengaruhi oleh hawa dia panggil. Jadi sebab itu kita tidak mau berada pada, kita tidak mau jiwa kita ini dibiarkan menjadi an-nafsu al-ammaratu bisu. Sebaliknya kita nak jiwa kita ini adalah nafsu al-mutmainnah. Dan jiwa yang tidak tahu, tidak pandai lagi mengajak Tuhan dia kepada maksiat. Sebaliknya jiwa itu dah teguh, tetap, dah tak mau lagi dah kepada maksiat. Yang dia nak itu adalah taat pada Allah Ta'ala. Ya. Kalau belum ada pada nafsu mutmainnah pun, kita mudah-mudahan berada pada nafsu al-lawamah. Tapi sebaik-baiknya ialah kita berusaha untuk mencapai nafsu al-mutmainnah. Katakanlah kepadanya, mana kepada jiwa anda, wahai jiwa, betapa besar kebodohanmu. Kamu mengaku bijaksana, cerdas dan tanggap. Ya, mana ungkapan al-idrak ni maknanya telah mencapai ilmu. Padahal kamu sangat bodoh dan dungu. Tidakkah kamu tahu di hadapanmu ada syurga dan neraka, dan bahawa kamu pasti segera masuki salah satu. Kamu pasti akan sekejap, sebentar lagi kamu pasti akan masuk syurga ataupun akan masuk neraka. Mengapa kamu berbangga dan sibuk dengan permainan, padahal kamu dituntut perkara yang maha penting? Jadi kenapa kamu masih sibuk dengan bermain-main? Padahal kamu memiliki sesuatu yang sangat penting yang dituntut oleh Allah, iaitu tugas kamu sebagai hamba kepada Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku menciptakan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka semua menyembahku. Itu tugas kamu sebenar. Kenapa kamu memilih untuk hidup dengan bermain-main, dipanggil dengan berpoya-poya ataupun tidak serius dengan tugas sebagai hamba Allah? Hari ini atau esok hari, kamu bisa saja dipundut. Terjemahan bertukhtafinya. Kamu boleh saja, kalau tak hari ini, esok kamu akan direnggut, akan dicabut nyawa. Tetapi mengapa aku melihatmu, wahai jiwa, memandang kematian sangat jauh, padahal Allah melihatnya sangat dekat? Tidakkah kau mengetahui bahawa setiap hal yang pasti datang adalah dekat dan bahawa yang jauh tidak akan datang? Jadi kematian ni semakin mendatang pada kita, bukan semakin menjauhi kita. Maka setiap yang semakin datang itu adalah dikena dekat. Yang benar-benar jauh itu ialah apabila dia semakin menjauhi. Itu jauh. Tapi sekarang kematian, setiap detik masa kita yang berlalu bermakna kita sedang menghampiri kematian. Tidakkah kamu mengetahui bahawa kematian datang secara tiba-tiba tanpa terlebih dahulu mengirim seorang kurir, rasul, seorang utusan untuk beritahu kamu, bersiap sedialah, kerana kematian sedang dalam perjalanan ke rumah kamu. Tidak ada utusan yang sampai begitu. Kematian bila muncul, dia akan muncul dan terus kita akan mati. Tanpa janji, tanpa kesepakatan, tanpa pilih kasih, tanpa mengenal musim, tanpa mengenal waktu siang atau sore, petang, tanpa mengenal usia. Semua boleh mati. Ketika pagi boleh mati, petang pun boleh mati. Pada ketika usia muda boleh mati, usia remaja boleh mati, usia tua pun boleh mati. Bahkan setiap jiwa berkemungkinan mati secara tiba-tiba. Jika kematian tidak terjadi secara tiba-tiba, bisa jadi anda jatuh sakit secara tiba-tiba, lalu mengakibatkan kematian juga. Mengapa kamu tidak bersiap-siap menghadapi kematian, padahal ia lebih dekat kepadamu dari setiap hal yang dekat?
kematian lebih hampir pada kita daripada segala yang lain yang hampir. Kita hampir dengan anak kita, dengan isteri kita, dengan suami, dengan isteri dan sebagainya. Tapi kematian itu kata dia lebih hampir lagi kepada kita sebenarnya. Karena kita akan berpisah dengan dunia, dengan keluarga, tapi kita tidak pernah berpisah dengan kemungkinan untuk mati. Tidakkah kau mentadabbur firman Allah? Telah dekat kepada manusia hari menghisap segala amalan mereka, sedang mereka berada dalam kelayan lagi terpaling darinya. Ini firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Anbiya. Allah Ta'ala firman, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Telah dekat kepada manusia hari menghisap segala amalan mereka, sedang mereka berada dalam kelayan lagi berpaling darinya. Tidak datang kepada mereka suatu ayat Al-Quran pun yang baru diturunkan dari Tuhan mereka, melainkan mereka mendengarnya sedang mereka bermain-main. Yang sudah mendengar ayat Allah. Wa ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin. Tidak ada ayat yang baru turun. Istama'uha, mereka mendengarnya. Wa hum yal'abun, tapi sayangnya mereka bermain-main. Lahiyatun qulubuhum. Kenapa? Karena hati mereka lalai. Hati mereka dalam keadaan lalai. Mudah-mudahan kita tidak menjadi seperti ini. Mudah-mudahan hati kita hati yang hidup. Celaka kamu, hai jiwa, alangkah mengherankan kemunafikanmu dan pengakuanmu yang batil. Kau mengaku beriman dengan lisanmu, padahal bekas kemunafikan dan tanda-tanda munafik nampak jelas pada dirimu. Tidakkah penguasa dan pelindungmu, yakni Allah Ta'ala, telah berfirman kepada kamu, dan tidak ada suatu binatang melata pun di bumi melainkan Allah lah yang beri rezekinya. Wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Ya, Tuhanmu, pelindungmu telah pun beritahu begitu. Dunia ini sudah terjamin rezekinya. Tapi kamu masih lagi nak sibuk dengan dunia dan lupa akhirat. Padahal Allah, dan kalau kamu tidak sibuk dengan dunia pun, Allah sudah menjamin rezeki itu. Karena Allah menghendaki untuk kamu lebih menyibukkan dengan akhirat. Di mana di akhirat ini, dia bergantung kepada amalan kamu. Dan berfirman tentang urusan akhirat. Kalau urusan dunia, Allah berfirman, wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Tidak ada suatu binatang yang melata di bumi melainkan Allah menjamin rezekinya. Tapi di akhirat pula Allah berfirman, wa alaysa lil insan illa ma sa'a. Dan di akhirat nanti tidak ada balasan bagi manusia melainkan apa yang dah diusahakan dia, apa yang diamalkan dia, ibadatnya, sembahyangnya, puasanya, bacaan Quran dan sebagainya. Sesungguhnya dia ini Allah telah menjamin secara khusus urusan duniamu dan malingkan kamu dari usaha di dalamnya. Lalu kamu mendustakannya dengan perbuatan-perbuatanmu. Ya, seolah-olah kamu bertengkulumus di dunia ini mencari rezeki, seolah-olah macam rezeki ini belum terjamin. Tetapi kamu malah berusaha payah mencarinya. Seperti orang yang bingung. Ya. Sementara itu, perkara akhirat diserahkan kepada usahamu. Namun, akhirat pula bergantung pada usaha. Namun, kamu justru berpaling darinya seperti orang terpedaya. Mana yang belum tahu bahwasanya akhirat ini hanya boleh selamat jika kamu berusaha. Padahal dunia ini, kalau kamu tidak berusaha sekalipun, ya Allah Ta'ala telah menjamin rezeki bagi kamu. Jadi, kita tidak bolehlah memahami dengan pemahaman silap seolah macam tak perlu bekerja dan sebagainya. Yang dimaksud oleh pengarang ini, janganlah keterlaluan dengan dunia ini seolah-olah macam dunia ini segala-galanya. Lalu mengabaikan akhirat seolah-olah akhirat ini tidak perlu diusahakan langsung. Dan tidak perlu bersungguh-sungguh, tidak perlu mujahadah. Maka itu semua adalah sikap orang terpedaya. Apakah ini termasuk tanda-tanda keimanan? Jadi kalau begitulah sikap kamu, wahai jiwa, apakah betul kamu ini beriman kepada Allah?
Apakah betul kamu beriman dengan ayat-ayat Allah? Padahal Allah Ta'ala telah berfirman seperti tadi. Dan sedangkan sikap kamu pula berbeza sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Ta'ala. Seandainya iman semata-mata dengan lisan, lalu mengapa orang munafik harus mendekam di neraka paling bawah? Ya, jika sekiranya iman ini cukup dengan ucapan lidah saja, sudah tentu orang munafik tidak akan diletakkan oleh Allah dalam neraka yang paling bawah. Ya, kerana orang munafik ini iman dia iman lisan. Mereka mengucap syahadah, tapi Allah Ta'ala kata mereka itu akan berada fi darkil asfali minan nar. Ini menunjukkan bahawa iman tidak cukup dengan lisan saja. Mesti dengan amalan. Mesti dibuktikan dengan perbuatan. Mansur bin Ammar berkata, ini kita berhenti di sini insyaAllah. Walaupun sedikit saya lagi untuk kita selesaikan. Mungkin kita selesaikan lah. Kita sikit lagi. Ya, selesaikan nanti kita boleh masuk tajuk yang baru ni. Mansur bin Ammar berkata, pada satu malam di Kufah, aku mendengar seorang ahli ibadat bermunajat kepada Tuhan yang seraya berkata. Dia terdengarlah seorang munajat dengan mengungkapkan satu doa, satu rintihan ya, kepada Allah, mengadu akan dirinya sendiri. Ya, kata dia, wahai Tuhanku, demi kemuliaan-Mu, aku tidak bermaksud menentang-Mu ketika aku bermaksiat. Dan aku tidak bermaksud mendurhakai-Mu ketika aku bermaksiat kepadamu. Karena aku tidak mengetahui kedudukan-Mu, tidak dapat menghindari dari hukuman-Mu, dan tidak dapat bersembunyi dari peliharaan-Mu. Aku bermaksiat semata-mata kerana godaan jiwaku, kerana terdorong oleh kecelakaanku, kerana aku terpedaya oleh tabir-Mu yang Engkau labuhkan padaku, sehingga aku bermaksiat kepadamu kerana kebodohan, dan aku menentang-Mu dengan perbuatanku. Jadi kata dia berjiwa dia kepada Allah, ya Allah, bila aku melakukan maksiat, bukan kerana aku ingin menentang-Mu, ya Allah, bukan. Ya, aku mengakui, ya Allah, aku telah melakukan maksiat, tapi bukan kerana aku ingin menentang-Mu, ya Allah. Bukan kerana aku ingin mendurhakai-Mu, ya Allah. Ya, bukan kerana aku tidak mengetahui kedudukan-Mu, ya, kebesaran-Mu. Engkau boleh membalas. Aku tidak akan dapat mengelak daripada balasan-Mu, ya Allah. Ya. Bukan kerana aku melakukan maksiat, bukan kerana aku merasakan aku dapat menghindari dari hukuman-Mu. Bukan kerana aku merasakan bahawa aku dapat bersembunyi dari dilihat oleh-Mu, bukan, ya Allah. Tapi kerana godaan jiwaku, dan juga kerana aku terdorong oleh terpedaya dengan tabir-Mu. Dan dipanggil dengan orang panggil apa? Dengan rahmat Allah. Allah menangguh. Kita terpedaya dengan dipanggil dengan tabir. Mana bila kita buat maksiat, Allah Ta'ala tidak buka maksiat itu. Allah Ta'ala lindung. Itu menyebabkan kita terpedaya. Ya, jadi beginilah hakikatnya. Kita pun mengadu yang sama, ya Allah. Bukan kerana aku tidak tahu. Bukan kerana aku merasakan aku ni dapat lari daripada hukuman-Mu, ya Allah. Tidak. Tapi kerana aku dipengaruhi oleh jiwaku. Aku bermaksiat semata-mata kerana godaan jiwaku, kerana terdorong oleh kecelakaanku, kerana aku terpedaya oleh tabir-Mu yang Kau labuhkan padaku, sehingga aku bermaksiat kepadamu kerana kebodohanku, dan aku menentang-Mu dengan perbuatanku. Siapakah yang dapat membebaskanku dari siksa-Mu sekarang, ya Allah? Dengan tali siapakah aku harus berpegangan jika Engkau telah memutuskan tali-Mu dariku, ya Allah? Mana tali rahmat? Jadi ini seolah-olah seperti rintihan Nabi Adam AS. Bila dia melakukan maksiat, dia tidak menyalahkan Allah, dia menyalahkan diri dia sendiri. Berbeza dengan Iblis. Dia menyalahkan Adam. Dia tidak pernah menyalahkan diri dia sendiri. Tapi Adam AS
Dia mengungkapkan, Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, jika engkau tidak mengampunkan kami, tidak mengasihani kami, tidak merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, kami akan tergolong di kalangan orang yang rugi. Betapa buruknya berdiri di hadapanmu nanti apabila dikatakan kepada orang yang ringan bebannya, teruskan berjalan. Mana ringan beban dosanya, teruskan berjalan di titian as-sirat. Kamu akan sampai ke syurga nanti. Dan dikatakan kepada orang yang berat beban dosanya, berhentilah. Berhentilah kamu untuk menghadapi hisab. Dan untuk ditanya, kenapa kamu buat ini? Kenapa kamu buat ini? Adakah Rasul belum ceritakan? Adakah belum sampai amaran? Jadi sebab itu Nabi menyebutkan satu hadis, man nuqisha uzib, barang siapa tak akan dihisab nanti, lalu diselidiki, ditanya, dipersoalkan, nescaya dia akan disiksa. Apakah bersama orang-orang yang ringan beban aku terus berjalan, ataukah bersama dengan orang yang berat beban lalu aku terpaksa berhenti? Duhai celakanya aku, semakin tua usia aku, semakin banyak pula dosa aku. Duhai celakanya aku, semakin panjang usia aku, semakin banyak pula kemaksiatanku. Sampai kapan aku hendak bertaubat dan pada yang sama aku kembali lagi kepada dosa? Tidakkah telah tiba saatnya untuk malu kepada Tuhanku? Jadi maknanya semua rintihan-rintihan kepada jiwa yang sepatutnya kita pun sentiasa bermuhasabah, merintih yang sama. Demikianlah cara orang ahli ibadat dalam bermunajat kepada penolong mereka, yakni Allah Ta'ala lah. Ya. Dan dalam mencela jiwa mereka sendiri. Tujuan munajat mereka adalah mencari redha, redha Allah. Dan maksud celaan mereka adalah memperingatkan kepada jiwa dan meminta perhatian. Ya, agar Allah sentiasa memberi perhatian kepada kita. Siapa yang mengabaikan mu'atabah, yakni mencela dirinya sendiri, dan munajat, mengabaikan munajat, bererti dia tidak menjaga jiwanya dan bisa jadi tidak mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah kita selesai membaca fasal yang ke-9 dan sebenarnya kita akan masuk fasal yang berikutnya, iaitu al-faslu al-ashir al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wal jihad. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan beri manfaatlah untuk kita bersama insyaallah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.